Virun der Summerpaus war mär op eng Septièmesklass filmen. Thema war lëtzebuergesch Musek. Vun Dicks bis Fausti oder och Serge Tonnar, et war bësse vun allem dobäi. Mat engem Quiz sinn d'Schüler gefrot gi wat si dann iwwerhaapt vun der Lëtzebuerger Musek kennen. Wat wëssen déi Jonk iwwer d'lëtzebuergesch Musek? Dat war d'Thema vum Cours vum Christian Burton. Vu Kannerlidder bis Vollekslidder, queesch duerch d'Joren ewech. D'Museksrichtungen ewéi d'Auteure si villsäiteg. Vläit kennt deen een oder den aneren esouguer Lidder, déi hei virgespillt goufen. Och de Schüler hiert Wëssen iwwer d'lëtzebuergesch Musek ass getest ginn. Ee Schüler hat doheem esouguer e puer CDe leien a wollt dës senger Klass virstellen. Aner Sänger? Ja, Lucie? De Fausti. Ah, de Fausti, jo, de Fausti. Wann ee weess, wien et geschriwwen huet, dee kritt am Lëtzebuergeschen e Punkt bäi. Emil? Dicks? Nee. Kleeschen? Nee. De Loris huet e Veräin virgestallt, deen him ganz speziell um Häerz läit. Jo, also eis, de Lëtzebuerger Dag, dee war am Thema vun der lëtzebuergescher Musek, vun aler lëtzebuergescher Musek. An du hunn ech mech, hunn ech mer geduecht, wann ech schonn déi CDen hunn, dann binden ech mech schonn un. De Veräin heescht Lëtzebuerger Lidderuucht a se geet d'nächst Joer spéitstens, wann et gutt geet, erëm op Tour. Déi probéieren déi al Lëtzebuerger Musek méi no un eis jetzeg Zäit erun ze bréngen, obwuel se nach net esou ganz bekannt sinn. Se ginn op Deemeis, se sangen, se sangen um Virowend fir Nationalfeierdag. Ech sinn eigentlech do dorobber komm, well meng Grousselteren dobäi sinn. Si maachen dat elo scho säit laanger Zäit an jo, dat ass halt e Stéck vu menger Kandheet, well ech selwer do war mat 6, 7 Joer. Et ass einfach e Stéck vun eiser lëtzebuergescher Geschicht, fannen ech, an et Et huet e bëss sou en gewëssenen Muss dat eng Kéier ze lauschteren.